chekisha kwela cala uZimi ingathi usayicimile eyakhe imic kodwa ke niyambona sekhona pha ke kwindlela ke siqhagamshelane naye kuyo ke mhlapha sekhaya. Liyola kunjani mntanam? Ngiyaphila akho njani na tata? Ndiphilile nkosi kakhulu. Ngicela uzibulisele kumphulaphuli wevukani. Ndicela uzibulisele kumphulaphula mamele ngeli xesha. Ndiyabulisa kuni nonke. Lo uthethayo phambi kwenu nguLiyola Ngqame ohlala eTofuvava. Okay, ufunda phi Liyola? Mingaphi iminyaka yakho? Ndina 11 years old, ndifunda eRainbow Preparatory Academy eTsonga. Okay, ugrade bani? Ugrade 6. Okay, nkosi kakhulu ke. Zimi, ndicela nicofe kwiskrini mntanam ni-unmute imic. Ndiyava uba asifani kakuhle. Alright. Mphulaphuli salinde ke phaa kwela cala uZimi naye azibulisele kumphulaphuli ngale intsasa yanamhlanje. Sikumkhono phambi kwentsimbi yethoba kwinkqubo emnandi kakhulu i-Best Breakfast Corner. Nkqubo ke vusa abaphulaphuli ngemigqibelo. Masiqhube ke mntanam Liyola sabuye ke sitshekishe. Zimi ndiyakufumana kwelo cala. Ewe tata. Ngicela uzibulisele kumphulaphuli wevukani usele uzichaza nawe ngokupheleleyo. Molweni baphulaphuli, igama lam ndinguZimi Ceshemba, ndifunda ugrade 5 eCascarai School. Nawe una 11 years. Ewe tata. Okay, nkosi kakhulu. Masiqale ke sithi congratulations kuthiwa uphumelele sana. Khasincokolele uphumelele kweyiphi competition? Ndiphumelele kuMiss World Imperial Beauty South Africa 2025. Ebebanjwe nini? Ebebanjwe nge-11 ka-Okthobha. Okay. Kuye kwathiwa uphumelele ntoni mntanam? Ndiphumelele uPublic Choice Winner kuJune no-April besivota ngemali. Ndaphumelela no-Miss Entrepreneur. Ndaphumelela no-Provincial Winner Eastern Cape. Ndaphumelela no-Casual Wear. Ndaphumelela no-First Runner-Up Public Choice. Wow. Uziva njani Zimi? Ndivuya kakhulu. Okay. So ke ngokweplans zakho uzakwenza ntoni ngoku? Kuthiwe nithini nenze ntoni? Zithini iitask enizinikiweyo? Kuthiwa masenze i-charity work. Okay. Ikhona soyicingile onqwenela ukuyenza futhi uzayenza phi? Akayicingi. Okay, masikhangele kuwe ke Liyola, wena uyi-finalist ku-Mr and Miss Intsika Yethu 2025. Khasincokolele ungenele njani? Mna tata bekukhona umntana ekuthiwa nguYonwaba Bulana. Ngabe eye eklasini yethu siceba kukhona ilantuka basingarejistarisha basingenele uMr and Miss Intsika Yethu. Ke ngoku mna ndakhenela i-confidence yokuba makhe ndingene kuba ndiyanqwenela ukungenela onobuhle. Ndangena ke mna tata ke ngoku ke tata ke mna ndingene kanjani. Okay, kuthiwe nenze ntoni ngoku and if kuthiwa niyavotelwa abantu bangakuvotela ngoluphi uhlobo? Abantu ndinayo ilantuka i-account yam phaa kuTikTok, bangasetsha uYola Ngqame bazondifumana. Ikhona i-account number kaMiss Anne Magazi, bangandivotela kanjalo. And kuthiwe nobana kuthiwe noba masenze i-charity work. So ke ngoku mna ndayenza i-charity work yam. So ke ngoku kwathi nobana masithethe noba kukwi-radios. So mna ndakhetha uba mandithethe apha kuvukani. Okay, khasibalisele nge-charity work uyenze phi, wenze ntoni? Mna eyam i-charity work ndaya ezilalini zam. Ndafika ke ndaya kumakhulu wapha elalini omdala. Ndafika ke ndamhlambela iwashini, ndamphekela, ndamklinela indlu. Okay. Zimi, zithini plans ke kuza kwenzeka ntoni ngoku? Zikhona ezinye competition ojonge kuzo? Azikho.
Okay, ungathini umotivator abanye abantwana nabo abafuna ungenela ke i-competition ze-modeling? Ndingathi zithembe, ungaseli utywala, ungatshayi. Yes. Wow, okay. Enkosi kakhulu, ndiyabulela. Masikhangele ke ngoku apha ke ezincwadini. U-ready for ii-exams nizobhala nini? Ndiredi kakhulu. Sizobhala nge-3 kaNovemba. Okay, alright. Enkosi kakhulu. Ngophi umbuzo ukhumbulayo kwimibuzo eniyibuzwayo xa niqabele phaa estage? Ndikhumbula umbuzo oyi-1 uthi, if you could stand in front of people, what would you say? Ndaphendula ndathi, zithembe and remember that with God all things are possible. Wow, okay. Koske uLungisa ndizawuthi xa siyivala unike abaphulaphuli indlela abanothi bakufumane ngayo, mhlawumbi abafuna ukulandela nabanye abantwana ke abafuna ukuncola nawe kwi-social media platforms okanye inamba. Masiye kuwe Leola, ndifuna utshekisha inini i-competition ka-Mr and Miss Intsika Yethu 2025 iza kuqhutyelwa phi? Tata, i-competition ka-Mr and Miss Intsika Yethu Finals 2025 ingu-16 kaDisemba. Okay. Ndiyayazi uba ke mhlambi uready kakhulu kodwa ke uzithembe ngantoni wena? Ndiyazi iijaji mos zijonga ubuhle, zijonga ii-walks, zijonga indlela yokunxiba, zijonga indlela ophendula ngayo kwimibuzo. Uzithembe ngantoni wena? Mna tata ndizithembile kuba ndingumntu une-confidence and ke ezinye izinto andizoyanga mara ndizithembe kakhulu mna kuzo zonke izinto. Okay. Ungathini wena umotivator abanye abantwana abalingana nawe? Mna ndingathi nomana believe in yourself, ube set yourself, ungabahoyi abanye abantu babathini kuwe. Just believe in yourself, ungenele le nto ufuna uyenza, umamele intliziyo yakho uba ifuna ntoni. Okay. Uzibona uphi ngale talent? Mna Ewe, ndingekayiplanikeleyo kodwa mna ngokwam ndizibona ingathi izawundisa izinto ezizawuba ne-confidence kuzo, ndide ndibhilde i-confidence yam idibene. wow. Enkosi kakhulu, siyabulela. Zimi, bakufumana njani abantu abafuna ukulandela? Ningandifumana kuWhatsApp 068 532 4002. Niphinde nindifumane kuTikTok. Igama lam nguGorgeous Zimi. And please follow me. Oh, alright. Enkosi kakhulu, siyabulela. Kubani ofuna ukumbulela osoloko ekunika i-support? Ngumakhulu wam, umakazi wam noAlizwe Ncanti. Alright. Nkosi kakhulu. Leola, wena ufuna ubulela bani osoloko ekunika i-support? Andikuva tata xa umphindela umbuzo wakho. Kubani ofuna ukumbulela oyena uxhasa kakhulu? Yifemeli yam tata. Okay. And then wena bakufumana njani abantu abafuna ukulandela? Bangazifumana phaa kuTikTok ndibhale Yola Ngame. Baphinde bazifumane kuWhatsApp kule namba le ithi 083 229 4170 okanye ku-079 442 6255. Alright. Siyayazi ke italente iyathanda uthelekiswa kakhulu neencwadi, kufuneka ungashiyekeli nasezincwadini. Uready Leola for ii-exams? Ewe tata ndiredi kakhulu. Okay, nkosi kakhulu ke siyabulela ngexesha lenu. Nathi ke siyiVukani FM sininqwenelela ke impumelelo kwimizamo yenu Leola nawe Zimi. Enkosi tata. Nkosi. Right. Nkosi kakhulu, siyabulela. Bantwana mphulapha sekhaya sibanika ke ithuba #isakhono somntwana. Ngabo ke omnye uphumelele, omnye usaya kwi-competition. Siyabulela. Masambe siye engomeni ke kwingoma zokugqibela zabaphulaphuli, sabuya ke sitshekishe